Audio du livre Rien c'est déjà tout, chapitre 4, transmutation en précompensation, grand A, poétisation, grand 2, tu as tué mon loup. Comme je t'aimais profondément, je t'ai raconté tous mes secrets. Je t'ai laissé entrer dans mon âme et je t'y ai montré que j'y cache mon loup. Ce loup, c'est mon instinct. C'est lui qui me protégeait des attaques éventuelles de gens comme toi, manipulateurs, pervers, narcissiques, satyres, machiavéliques. Dès que tu m'as approché, il est arrivé toute griffe dehors pour t'éliminer de ma vie. Et toi, tu as renversé les rôles. Tu m'as fait croire qu'il se retournait contre moi et nous attaquait tous les deux. Tu l'as donc tué. Et de surcroît, tu as profité de ce meurtre pour te faire passer pour mon sauveur qui tue d'un doigt ce loup invincible et n'a plus qu'à jeter sa carcasse dans le vide. Mais mon loup ne m'attaquait pas. C'était toi qui étais devant moi que son attaque visait. Ainsi, dépourvu de mon instinct, je ne fus plus qu'une brebis vulnérable. Une brebis qui fait passer son amour pour toi avant sa propre survie. Une brebis qui suit son berger macabre partout, même en enfer. Sans toi, doucement, je redeviens moi. Je ne mange plus le sang, c'est immoral depuis que tu ne me bouffes plus la vie. Je suis redevenue végétarienne comme avant. Cette reconstruction de moi est une base d'avant sur laquelle fleurit toute nouvelle fleur d'après toi. Mon sang est à nouveau en phase avec ma philosophie. Ce sang qui irrigue ma glande pinéale et entretient les cristaux d'apatite qui ont grandi depuis ma naissance, c'est eux qui sont le verrou de la porte de l'au-delà. Et ce livre en donne une clé, si vous voulez la prendre et l'essayer. Pour décrypter un petit peu ce poème-là, enfin cette écriture poétique plutôt, puisque je n'ai pas cherché forcément la rime, à savoir que mon prénom Rachel en hébreu signifie brebis. Et également que j'ai fait une sortie que je ne raconte pas parce qu'elle est assez courte, mais où Léon était présent et tuait un lion volant qui arrivait dans le ciel. Voilà, d'un doigt. Il le tuait dans cette sortie astrale-là. Voici un dernier poème, ou écriture poétique peut-être plutôt. 3. Ton obscure toile d'araignée. Les murs intérieurs de notre nid d'amour dans mon esprit étaient en fait une toile d'araignée mentale, indescriptible et invisible, que tu avais insidieusement construite. Tes gestes, tes paroles, tes comportements sont entrés en mon esprit par mes sens et ont peint en noir mes idées, ont éteint les lumières d'espoir une par une et allumé des feux de peur dans mes pensées. Tu n'étais pas une araignée quand tu es née, mais la mère qui t'a donné la vie en était une, alors doucement elle a tissé sans cesse des liens d'amour pour te retenir. Pris dans son étouffant et possessif filet d'amour, tu t'es trouvé immobilisé sous sa coupe. Ainsi bloquée, elle a pu t'instiller sa drogue jour après jour. Savait-elle que cela te transformera en araignée comme elle ? Elle a envahi tout ton esprit de son amour poison et t'a rendu totalement dépendant d'elle. Prisonnier pour la vie, ton cœur est resté dans l'obscurité et les ténèbres pour toujours. Ta raison en fut totalement dévorée et jamais tu ne pus connaître la lumière d'un seul vrai amour. Sur les plafonds, chez toi, elle continue de courir. Elle t'a emporté depuis longtemps, je ne sais pas où, dans l'ombre. Maintenant il est trop tard, personne ne pourra plus jamais te retrouver, réanimer ton cœur et te sauver. Tu n'existes plus. Elle t'a métamorphosé en une araignée sans cœur qui reproduit les mêmes toiles et mord avec le même amour poison. Ma seule solution était de passer à travers. Je m'en croyais incapable, mais une force surnaturelle m'a poussé dedans, et j'ai pu comprendre qu'il suffisait d'essayer pour s'en sortir. Elle vit dans les zones d'ombre, celle encore inconnue du psychisme du rêveur. Drogués au conte de fées, nous ne vécurent heureux, mais seulement jusqu'à ce que vienne l'enfant en mon ventre. Puis le prince se transforma en crapaud violent, humiliant et odieux. L'enfant hurla, et avec sa maman en cœur, ils cauchemardèrent à revoir les scènes tantôt violentes, tantôt humiliantes, tantôt horrifiantes, de tes cris de rage. Le deuil de celui qui n'existait pas, que j'ai tant aimé, meurtrier d'âme.